Dano mari ka gin nongo tye i cingi ojowa Dano geni ka gin nongo tye i cingi ojowa Dano mari ka gin nongo tye i cingi Lwak me Acholi apwoyo co kono gwok pwod piny oru arua nyo piny obiru arua nyo gwok tye dyewor weng rom wan wamoro ki kany ni wapwoyo co. Tin nindo abic me dwe me 12 mwaka 2024 cawa angwen ki dakika aryo me odiko botwa i Uganda kany. An nindo 17 me dwe me 11 kikwalo studio na i ceng abicel ki wor. Then kwalo studio na ma kikwalo ni o disorganizing an matek adada. Obalo move ma mega, obalo jamina, obalo plan na madwong. An oketa i te kare matek, an kacel ki family na ki jo ma akonyogi ceng jwi nyo jo ma nongo gujenge i te kony ma meg pa an makato ki i studio. Dong an atye ki lok mo ma cwinya cwer. Pe aloko ni pien ni pien ni pi gin mo, pe aloko bene ni ngat mo keken pe owiny lokka ni ma pe oniang iye ci ogam. Winy me niang ento pe winy me gamo. Always that is the principle pa ngat ma ngeyo piny. Iwinyo me niang ento pe iwinyo me gamone. Ka dong ka ibigamo, igamo nongo kwede iniang iye. An atye ki dano ma an onongo kare ma an atiyo kwedgi onyo gibino bota gipenyo kony ki bota onongo ni angeyo ni kita ka gubino bota an akonyogi gin bene nongo pe gimiya gin mo ni nongo angeyo atye ka yiko ywel i buru kit ma leb Acholi waco kwede angeyo ni kare mo Gin gibino gicung kweda, pien peko rwede pe, peko tye aleya, yomcwiny bene rwede pe, yomcwiny bene tye aleya, te kare matek bene rwede pe, te kare matek bene tye calo aleya. Gin mo keken en oweko Lubanga oketo jami tye aryo aryo. Wan dano ki tekinoloji ki nyo tam ma wan okati kwede wa wa making jami mukene obedo at our own decision weko mukene kadi ineno jami mukene calo pikipiki mukene tye latyene adek kono ngo tye nining gini meno dong kit ma wan dano watamo ni myero jami mukene obed kwede ento i ada jami weng tye adi aryo aryo dit tidi acam acuc anyim angec piny malo ryek ca kome tek lagoro, lacan, lalonyo. So ka ineno mot mot jami weng tye kumanu adi arye aryo. An abino tin me lok atir atir bot omera Otim Bosmic. Otim Bosmic en tye i kin dano ma onongo an ageno aketo genna weng i kome. Dok Otim Bosmic onongo obedo ki kwona calo oywelo ma an atye ka yikone i buru. Ento kara ageno bwoyo ngo. Muweko awaco kuman an kikwalo studio na kobedo dong tye cabit adek. Dano madwong gucwala message city boy sorry for what happened on you city boy kuman kuman be like this we shall be like this kuman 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 abc and a lot of things. Omera boss mego olingo gire mot oneno bene ngeyo bene maber. Mano kit ma an angeyo kwede pien en is good i bolo apong. An en ngeyo ni en tye ki kodi style mo ni ko ibolo apongo ka dong ibino ka provoking dano i yo ma en ingeyo i lajikine kiwaco ni ah boss mig balle mo pe ah boss mig kono obedo kumano kono nga gini ce pa ma akonyi I dwe me obedo 2014 ma in ibino Kitgum, in ibino i Kitgum itiyo ki cim pa DJ Pat ibuto gang pa DJ Pat by then ka in ibino i Kitgum then dano madwong gingeyo ngat ma kilwongo ni DJ Pat onongo bedo i Snow Line kenyo kompiuta ca onongo tye i Snow Line inget Stanbic Bank. Ento en pango ot ki i ngeye ka ma kilwongo ni Bangladesh opposite Kitgum Public School. Dano madwong gingeyo ka jo ma gingeyo Kitgum. Boss mego obino, boss mego ogona cim ki cim pa Pat. Owaco ki Pat ni Pat myero ogo ira cim. Ada Pat ogo ira cim. Boss mego owaco ni ke bin acito gang bot Pat. ka ma Bosmic tye ka bedo iye. Ci Bosmic cito wacca ni, ma pe bene omota, wa ni calo tye atye an kibedo kitye ka gona cim ki Kampala ni an awer mo tye gang kit kany tye ka wero werni. Pe bene omota pe bene owaco ni ingeyo en ngeyo kit me style mo me me approaching dano ineno. Cawa ah wer ni mene Bosmic ma an awero. By then an atye ki wer ma romo nyige abic keken pwod ma an agoyo ma tye okay kare mukene nongo tye but wer abic keken ma nongo tye maber. En ni alego Lubanga bikonyi tantu anyim bed ki gen i kwoni can dek ming ki dong odoko lamat. Anyaka maleng malim nen ki kome odoko lamat ma dano nywaro ki wanga yo. Ci dong otimo i kin wer eni-ni mene ma werni ki dong mene ma lok ma in iwero gwok iwerni mo ka mo tye iye. Ci owacca ni ingeyo dano gire loko kumeno but it's okay pe dong balo in dong gin tye still ingo atye maber. Now gin ma watimo myero wa planning wago wer mo kacel wek ayelo mo pe wacit i studio studio tye kome ca an bene aa ki i studio kome ma abino ni ada wan waa planning wan ki boss me wacito wawero wer ma kilwongo ni can lubo kora ma wawero wer eno ni wer eno bene pe wer pa wan wan bene pe wacako wer eno pien wer eno dong tye wer ma nongo kiwero yam con wer nanga wacito wawero wer eno ni wanwoyo anwoya dong in fact wan wanwoyo anwoya wanwoyo wer eno ni wan gutim Ci omako vidio ne ki pa der dog pa der ite busta ma ka ia ki tung pa Jule idonyo i taun pa der wacito omako vidio wer eni wan ki boss me ki kanyu ka jo ma gingeyo pa der by then onongo pud petrol station ma idonyo kwede eni onongo pud peke ento busta en madit ma tye i dog pa der eno dong tye omako wer eno ni wadwogo wa planning otingo wa ni jal gona werna Remember wer eno ma wan ogoyo eno ni otim bene po supporting an wa mac pe culo be wa gin mo keken wa lunch ni ka ci cam dek be peke pe timo. An abino dok wagoyo wer pa otim ma kilwongo ni in iye laber ma ayero in iye laber ma ayero aya remember ni wer eno otim okwanyo ki kom nyaka landlady ma an apango ot gangi obedo ka mito nyako eni. Aloko lok me ada ki cwercwiny pien ada en aye pol kare en otim bene loko ni en eloko lok ada cung bene ni en eloko lok ada an bene myero alok lok ada ka dong obikwera ka dong obicako provoking an cako timo attacking an kodi ma atimo ki jo mukene ce nongo ka awaco nongo lwak bene tye ki ka ma gin myero gicung ki iye nyo gilok ki iye agoyo wer ni gutim otim pe omiya wa ciling apar wa ciling pyerabic otim pe omina meno okato otim obino doki wagoyo wer ma kilwongo ni kongo caket. Wagoyo wer eno ni dano madit tye ki cente kono waya pa ma dong gin wagoyo ki studio ni nyo wawer wani kwedi kimak moni en cul ki mac kimak moni en kono it ki bubwada dok kede gang pe obedo timo wamako video eni ki gulu kany ayito gin mutoka mi nono kada ao gulu ao gulu kany ayito mutoka ki ma mege me bino gulu dok ka dong nyo cam ma ki butona myero ated wiya agoyo kwana dok kumano Otim dok gutingo dok cen kare ma oruc ken oto. Nyene wod awac wun wungeyo ka alwongo ni oruc ken. Otim gucito i show Kitgum ocokke ki crew ma mege weng Zingzang gi kun anga gi kun anga gi kicito i wero wer ma kilwongo larem me ada. In iye larem me ada larem kikome. Larem me ada. Wer eno kiwero ni me cito ka yiko oruc ken. Otim pe omiya wa ciling apar, pe owilla wa lunch, wa pii pe owilla. Myero aa ki studio by then bene pe ape ki cene mo madi madi. Myero aa acit gwok ago tangi nyo anong ka mo agam pii acit aleg pii ki amati. Mama tye tye ki cene bene i kome. Otim kigoyo cim ire ki amuro. Kare ma Mego Jen Okili me Amuru cung, wun weng wungeyo Mego Jen Okili ka jo ma tye kumalo me Uganda kany. Wer ma wun wuwinyo wene in Mego Jen Okili me Amuru, in aye lala me Amuru. Wer eno an ayubo gutim, otim pe ocula, ento otim kiculo en iye. Pe miya wa gin mo keken, pe tamo wa pira bene ka mo keken. Meno okato ki mege. Wan obino wacito wagoyo wer pa otim ma kilwongo ni Muko Okwany Ndiko. Gin otim otimo i studio en ocito opango generator pien mac obedo ka yelo. Wacito opango generator ki i calun mo. Ka ngat ma tye i kin jo ma kipango generator ki i kwota kenyo i nget gang pa i roundabout kwota enoni ma cito i yo Kitgum enoni otim ngeyo ka kenyo ka ma wagoyo iye wer enoni. Otim otiyo cene ki wer enoni matek ogoyo iye loans madwong ata dano madwong bene gu supporting otim ki wer eno otim pe supporting an ma ayubo wer eno ni ki en eno ni. Abin patient ni ayiko ywale buru te kare mo biromo otim yubo gin mo ci bino surprising ki an weng okato kumeno. Wa a an acito abedo ni mule i studio pa nye mo kilwongo ni Amoko Richard nye ni studio ni kilwongo nye ni kono ningo abedo kunu almost 5 month ma aweko studio ma mega i Kitgum. Nyeno facilitating an maber adok gang maber. By then bene ma atye kunu ni bene konya maber ki family ma meg pa an adok ma wiya tye aila. Mali ba mali me South Sudan. An aa ki kanyo I 2016, acito abedo ajumane ki studio ma meg pa an. Otim kiculo, wod mari mo oculo otim ni guwer wer nyom. En gire is good me goyo kor dano. Ber yo eno ni, en ngeyo bene ni en igwayo yo eno ni, goyo kor nye ni, but nen calo en by then nongo dong obino wero bot koda ki gulo. Ce nen calo gwoke Connection gi ki kode pe otime maber, otimo ocito yenya ka juma ni en ngeyo gucokke gin ki ceri pii gi weng en ki boys ma en woto kedgi ni weng joni guyenya ca apar me dyewor ka juma ni di town paka gunongo an ka ma an abuto otimo ocito otinga ki i ot i ceng abic in fact nongo onongo ceng abicel odiko nongo dong kicito i party otimo had to force me otera i studio ma meg pa an ka juma ni acito agoyo wer pa otim Wer ma kiculo bene acula iye. Ber cito ka timo performance jo meno ma kiculo acula iye. Remember at that night bene otim bene obedo ki show kunu. Kare ma ada an acako agoyo wer pa otim paka i caa angwen me odiko rom aroma ki caa eni ma an atye ka lok eni watyeko dong wer pa otim. Otim dong owaco ni pa maa in dong dok cen ci iyubbe waringo wa ci rom i gang keny. I was thinking ni Otim is going to facilitate an. Ada, an adok ganga ka ma anongo apanga abuto iye ka jumano ni acito ayubbe atuc dong ki tyena be ape wa ki cene me ka onongo be kong waco kuman kong waco ni alip abic meno en kode ring ci mak bot ring ka meno be pe awoto ki tyena ni bet ni bet ni bet cito ki dok wa i gang nyom awoto ki tyena remember ocweo ki woo be pe omalo wila wa cai be wa lany be peke wa gin mo keken be pe Adok acito kwene, acito i gang nyom anongo Otim dong, Otim dong obino, in fact Otim dong onongo ada atye i gang nyom, Otim odonyo ki awobene ki anyirane weng, obino otimo performance weng, Otim dong tye ka ao ki mutoka me ringo dong, an acito ka waco ni dong Otim dong omiya olo gin mo, kadi dong pe cula acwala kong dong omiya gin mo, kit ma Otim obehaving kwede i koma bedo calo wayamo i kwone pe ngeya pe onena bene i kwone, Otim oa oringo ocito ocitone. Aa ki pig wanga ki i dog mutoka ki tyena awoto adok wa ka ma abuto iye. Nino olu pe dong adok wa i studio. Otim ki kenyo otim oyubo show-ne mo i kama i Gulu i Luo night otim dok ogona cim to aye ni adwogi abino awero i kama otim pe omiya wa wa transport me a ka jumani me bino Gulu ki dok otim pe omina wa culla hotel nyo cam otim pe otimo adiyo cwinya. Otim oyubo lonye me werne. Kilwongo ni mama. Obol simple man ngeyo lokke maber adada. En oweko ka ineno otim ca mukene obol simple man tene gutim ki tyen lok. Ngat mo ma dek ngat mo labangi lok mo peke. Wan oa ocito ogo show kitgum kany, I mean gulu kany. Otimo pango lumyel ma gua ki Kampala. Lumyel mene ma gutimo ocito wi stage ka gimyelo. Otimo pangogi, oculogi bene fix, kabutogi weng tye fix, opango taxi itgi ki ki stage ki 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 pac pa agulu kenyo. Wan dong we shall we have to find our way me cito ka wer dok kwene Kitgum. Waa wacito Kitgum. Ma dong watyeko show ki Kitgum. Otimo olwongo bol bol simple man. Nen calo mito onongo omiyo bol simple man kono alip pyerabongwen something pe woko alip miya acel. Obolo gutelle, olwonga dok ni mito miya alip pyerabiro wiye adi wiye abic. Kom wotwa ni ki lwoki show ni show opong i galaxy ayul loka ayul bot opiyogi. Pe wagamo cene, en an pe agamo cene. Aa gira ki cwer cwiny ka aneno ni lwoki longe wa ni ki cene ma an dong aketo i transporta ki dokka ki nga gi acama gini dok angeyo ni gwok nongo omiya kadi alip miya aryo onongo ber. Aa ada an adwogo lawom ma akelo i studio agulu kany abino agono tim wer ma kilwongo ni Tour de World pe omiya cene mo dako pud tye ma guwoto gin kede nya kor ma jo ma kome dit eni ngeyo lok eni en okato ki mege otim dok odwogo aye agono tim wer ma kilwongo ni I support the government otim pe omiya wa 50 oweko ka wer eno ni lawom maca wer eno ki Kiok kede wa bot gamente kimino tim kare cani kimino tim mobilization me kwir pa NRM kumalo me Uganda weng. Pi translation ma kitimo I support the government pa maa kono onongo neno ni omera eni be cung keda pi kare ma lac nyo pol kare otim pi tima gin mo en okato ki mege. Abino dok agoyo web otim mukene muko kwany amino gine peny otum ki nge nge en wene weng gubedo te kare acel nongo dong watye ka timo approaching i 2021 corona nongo dano tye i lockdown pa maa obino agoyo wer en ire. Otim pe otamo gin mo pira. Otim oa lawor ma gimiyo otim title me bedo mobilizer me kwir kumalo me Uganda onyo i Acholi sub region. Otim coko luwer ma en ngeyo gin gitiyo kedgi. Otim tiyo ki jo ma en ngeyo ni cwinye gwok marogi onyo gwok en eti kedgi. Kon bene wa ni omera ineno wa gin mo tye manok en wacito kong watoro cingwa wek in bene ka idok dong tin ki gin mo ki i cinga. Otim paka na kwir omedo ki tum. Awer otimo goyo wer mo oloko lok ada kono adoko labal kono wer maromo bene abic adek mukene mapat ma ki wer man agoyogi ma wa alwongo nyinggi ni weng tye i kin wer man agoyo gutim. Otim oa dong oringo ocito woko ca mutim dong tye woko kono oringo aringa pe an angeyo pien dong niang lokke dong tek. Otim dong ma tye woko otim kubbe kede pa ma etye atye kuman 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 lok madwong. Titta, an bene amiyo iye tam. Otim bino penya ni jal pa ma gona bit cwalla bit. Ento ka igona pe wek inge ni in mitimo. Agoyo bit, bit eni weng tye i studio na. Kompiuta lawor ma dong kikwalo jami aye dong evident ni pe. Wer ma an agoyo dong gutimo okato woko kilwongo ni lobo yelo awobi. Acholi sub region weng gingeyo wer eno ni. Ka abedo i studio aruko headphone i ita. Nyinge kit ma acoyo kwede ki i kompiuta acoyo calo pe wer pa otim. Acoyo me gin mo ka ngat mo obino akwanyo headphone nongo ki i ita ajuko wer eno. Wek pe giniang ni atye ka yubo wer ki otim wek okel lok i kom an. Atimo weng ni wek acung ki latin pa maa. Atimo weng ni wek acung ki remona. Otim gona cim pa ma tin atye marac gin acama pe ka gin mo tye konya akwanyo cen ada acwalo gutim ka ma en tye iye eo ni otim lewu ma otim dong oloko dong odwogo cen ma otim dong odwogo cen otim ma nino ma otim bene yito dege ki i Kenya ni otim ogona cim ki wor ento an dong anino ca aboro Video ma en omako ma tye ka yito dego osharing keda. Ma otimo sharing keda ki video otimo dong obino i Uganda kany dong kube ma dong otimo kube keda dong peke mo dong otimo loo ki dego dong onyono i Uganda otimo dong pud kube keda wa tin. Mapat ki nino ma an awinyo ni otim dong tye around tye i gulu kany ma dong bene nen calo odwogo dong gwok tyen me adek angwen dong Awinyo ni otim tye i kabedo ma kilwongo ni Supremacy former former 4U restaurant pi jo ma gingeyo taun kulu kany. An acito anongo omera ki kare malac ma pe abedo ka neno en wang ki wang wakubbe ki cim atamo ni wek aca anen pa maa otimo nena calo toilet paper ma kitiyo dong kede ma pe kibinwoyo tic kwede ni ci obedo pe aparo agoyo gire kona adok cen i studio ci acako temo wiya acako penyo wiya Otim used to talk to me nicely ma pe ni ma tin dong ok kuman pingo pud otim kode olok kede calo jo mukene otim tye ka rwatte ki jo mogo calo wa odongo gi eni kun tye ka mako cal tye ka timo kunu ngo ento an aye olu ma an atye ka supporting otim always since 2014 otim pe omoto in fact wa cal kuman kodi ma tye ka timo ki jo okene weng otim pe otimo gin mo cawa ya ayela pe adok cen pe obedo tyeko cabit acel otim otuc bota i studio gin ki Denti Boy. Wod nam okore eni ni gibino ka yubo wer mo. Ada, otim mogo obino gin ki Denti Boy. Denti Boy ocako wer mo, ci dong Denti Boy mene otye ki show i nino eno-ni ki dyewor. Otim dong owaco no, in in cani pe i mood me wer, in ci itim performance. Wan odong wan gutim i studio. Wer gutim ene in iwinyo ni roro. Kono malaya me ngo, kono ngo ngo, in iwinyo wer eno-ni. Wer eno wan oyubo wan gutim. Na wan oyubo wer wan gutim ene otim ocito. Be pe miya wa pwoc mo, be pe timo wa gin mo. Otimo onongo tye i kin dano ma ka odonyo i studio na, I was expecting ni each and every song at least he can pay me 500,000 onyo makato, onyo kadi pe ook but nongo ocula. Wan watye ki luwer mukene calo Eddie Wizzy gi, Eazy gi, ka gucito Kampala calo bot Rico gi, producer upcoming producer ma pol lawor eni. Wan Eddie Wizzy gi ki Eazy gini weng luwer matitino. They can facilitate these people maber weko wergi bene nongo iwinyo gitimo maber ni. But an kadi pe otim ira gin mo pud atimo maber. Wun wungeyo wer ma an agoyo gutim kit akok kwede i kin piny an wa cani pud tye akoko. Neno? So an. Otim tye ka konyo dano. Otim tye ka miyo kony ki dano. Otim cito i studio moni winyo ni kono oweko cene moni. Ocito i gurup pa luwer moni miyo cene moni. Lwongo luwer moni bedo kedgi piny miyo cene moni. Lwongo kono anga gi bedo kedgi piny miyo cene moni. Wa yam man kombeddi lawor maca ma dong peko opoto i koma ni otim pingo pe dong ogoyo ira cim onyo pingo pe dong okubbe keda i yone mo ma en ngeyo kodi macon nongo otimo ni ma ka mito kony ki bota ni. En oweko acako ki wer moni wai ni, Dano mari ka gin nongo tye i cingi, ojowa. An otim tye i kin dano ma en dano madit, kadi nongo pe atimo ire gin mo, onongo otim onongo omyero gucung keda calo an dong calo en ma loko ni myero gicung ki dano, myero gipwo dano, myero gitim jami pi dano. Otim obino owero wer mo, owero en aye owero otamo ka owero pi Museveni onyo pi party pa Museveni eh, Muzee wa Kaji obedo wene ma en aye otamo otimo ocito oloko wene odoko me demand pa en ki, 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 ki gamente labongo agreement mo but still ki facilitating en otim loko tutwal ni myero kipwo dano myero kicung ki dano myero kikony dano but otim dek konya pingo otim dek konyo dano pingo now ka in dong iloko ni myero kikony dano in pe ikonyo dano nongo dok kony ka lokki eno dok tye kwene ki dano Lokka eni Acholi, aloko pe amito tim bene otima gin mo i kom jamina mutimme-ni, but aloko ni myero ginge dano ma nongo pien an kome dano weng penyo wigi citi bene ogo young man gi ca, young man oyito diki tye wa woko ca instead gin go ma kombeddi an I made them to sign now dong guloki wa icano young man pud loko marac i kom an. Young man ape ki peko mo kedi Lubanga omedi ki gwoki ka ma itye iye bene pe amito konyi mo. An dong akonyowu woko. This are the time ma onongo un ma an a grooming un nyo acung kedwu i te kare ma un wumito konya ni wa labongo ipenyone wa labongo ingo man wun wugoyo cim ki dano aye me loko ne marac i kom an i kom peko ma tin omaka ni ce tin mega peko tye aleya yomcwiny tye aleya gin mo keken tye aleya Oweko ka cingi acam ool, iloko dok cingi tung acuc. Ka acuc ool, idoko kumano. Mano ngo ma tye en eno. Ce kakana Acholi, an aloko mere ki cwer cwiny ma meg pa an, ki peko mupoto i koma, an studio na I will work hard with the few people ma gubicung keda me timo gin ma kaka ma nongo twero kero ki twero. Gitimo. Tye jo mukene ma an even aminigi mic me jami me studio kare ma gitye ki studio nyo gimito yabo studio wa tin pe none of them ma gugoyo ira cim ni CB sorry for what happened. I made them to become a star. None of them up to now even a mere message sorry city boy for what happened on you. But angeyo ni kadi pe gupwoya Lubanga ki un jo mukene ni wun wubipwoya kadi pe ki gin mo kadi wa by apwoyo Lubanga. Apwoyo Lubanga pi jo mukene acwali dek acwali muding lawuma ocwala keyboard wuneno kome en wa ki jinja ocwalo kome en omera cak ki kenyo acwali muding apwoyi acung bene kedi kare ma atye maber in bene apwoyi bene icung keda kare ma an dong atye marac kombeddi ni but pe atye marac pien akwo wiya tye ka tic gin ma kilwenyo iye i koma ni myero pe amedde ki timo ni Wek pe anwoyo ni ka ce in imito lweny ki ngatti mo wek dong ilo matwal, neko. Ento ka igoyo yako ocang, pien ka ineko kiwaco ni lok oloyo lato, ento ka ocang odwogo cen, ce dong obilweny i komi makato nyo obi challenging in dong makato. Co pi man, message me lok eno tutwal acwalo bot ominwa Otim Bosmic. Otim Bosmic kombeddi calo tye ki cene. Woto bene ki cene ma kimiyo ire ni kuwot kede. Otim Bosmic ku onongo omege i teng yo miyo cene. Ku onongo ngate mo keken i teng yo miyo cene. Ento dano ma cung ki Otim nyo Otim konyo Otim one on one Otim pe konyo. Pa ma angeyo gire ni atye i kare matek. Ento diki maca gwok gire Pud ibidwogo ni pa mar, konya acung keda kany. Kwo lokke. Pe dong itam ni obigak maber onyo obigak marac. Jami weng tye aleya. Pe bene alegi ni gum marac but aloko ki cwer cwiny for all this while in pe me kubbe kede wa i cawa ni. Ka wa acholi muding ma bene lawer ma bene pe kingeyo madi madi bene pe ki cene mo olo owinyo oturo cwinye ci owaco ni ka ma en etwero timo cwale aye keyboard ci ka in ma wan aloko ni ca mukene you are moving with a lot of money like almost even a million i komi kadi wa alip miya aryo alip miya adek pe wani pa ma kicwali ki city boy itimo adi malo in idwogo idwogo lawuma i Uganda kanyi an angeyo ka ma in ibedo ka miyo cene iye weng wa studio ma in icito iculo iye wer pyeraryo remember studio ma in iculo ene ni after an recording iri werni ma kilwongo ni roro In iwero wer order pa dano, wer nyom pa dano. Wan gin mo acel ma in itamo ni City Boy ka dong tye acel aca wer wer eni ira cut ira i studio ber pe itimo. Agoni wer maber ma en aye giweko imi biacara, inongo biacara iringo ka mukene. Agoni wer maber ma weko in inongo kwo mayot, ka inongo kwo mayot iringo ka mukene. Pa ma iya dong owang i komi tin, en oweko atin aloko ni alworo atamo, iya dong owang i komi. Ineno? Iya dong owang i komi pien ni an onongo angeyo ni atye ayiko ywel i buru, ento in kara in pe oywelo ma kiketo iye gen. In kara itye bur ngec. Diki ma ibino i kin dano imito kony pa dano ento in pe ikonyo dano. Eno icakke nining? Otwong wille. Ka ikonyi in bene ikony dano. Ka ikonyo dano dano myero myero okonyi. Ka iwinyo lokki in bene myero iwinyo lok pa dano. So an ape ki lok madwong gire. Awacci eno pien in you claim ni in iye lawer me dit me loyo ki kumalo me Uganda. I send this message purpose to you pien in idit ofici bene dit loyo ofic pa luwer mukene ni cingi bene lac loyo cing luwer mukene ni I supported you why don't you want to support me you claim that people are not supporting you and you are not also supporting people thanks may God bless you.